Neli kachinghon man kedo jirpo jirpi kadokave aphan sitame non ephong nanglitum aphan neli kachinghon parpik akardom. Peningve apor keme kelong thu pen ajok puthot nanglitum pen ison alam kachethanji aphansi neli labangso video pen vangthulo. Peningve nanglitum pen kachethanji atopic lutle aphrang nanglitum kadokave aphan sitame choningri lahenlo. Video kecheng pen kejut an nanglangpik tha, lapen labangso a video atopic mate ladak neli nanglitum pen kacheserap alamthe aphuthak konane kele damde dolang lapen konane kechok damde dolang pulote nangpachok nangpaklardun tha. Lapen nanglitum alamthe neliphan nangpakengdun nangpachokdun aphansi neli tovar cholanglo. Ante ajir pading nanglo, ilitum a video atopic nanglang damrap pelonang. Ilitum Karbi akhei atum sitame khei kangthim lapen ilitum alam aki ke chopik kadokave akhei ason athaksi. Ilitum akhei alam aki along lapuson alam aki ilitum along do. Laphan ke tomo patar pulo. Tomo patar pulo tangte hala ili karjuji alam, mate iphan nangkarju alam, iphan kamatha meme, iphan kamatha ibidi pajudet alam ili kacharju do. Labangso alam kacharju tomo patar pu helo ilitum chipupo. Bihek ahut ilitum aphan arta ong muchot atum lapen kesar sar atum penang an atomo patar itum aphan e-arjuju. Labangso atomo patar angbong nangli lapen neli kadokave sitame e-osomar mate bihek ahut nangkarju atomo patar amokha nanglitum sitame ning dolang tahaiji, nanglitum sitame nonpu sitame halahai alam chematha tahaiji, lapen non the-o aphi sitame kachini atomo patar sitame ake-ong pido tahaiji. Athema lam ki lake kaike le charli sitame ilitum aphan ilitum pajudun-e, lapen ilitum alam aki lapu-ansi kangcholo, si sarsar alamthe ta jintikong aphar mute lam apharsi ongni poposi prekjam prekjam atomo patar ilitum Karbi akhei along do. Bang areng kelok lapen kaprek kaprek adet akhei atum det le tomo patar kali. Ilitum atomo patar tame do lapen labangso atomo patar alamthe sitame ilitum along tame chopik. Tomo patar sitame ilitum Karbi akhei along sitame banghini kethak do, neli kematha dam ateng pulo tangte. Non joike pen kachiniji aphan osomar atum aphan karju atomo patar lapen akethe arta atum muchot atum aphan atomo patar, lason ni ingkum hini kethak ilitum along do kepangbar alam. Bihek ahut ilitum aphan arta atum muchot chot atum nangkarjuju do. Sarbura pok kesoli boi kopilo. Hem tubenpi, hem tibenpi arlo sarbura pok kesoli boi kopilo pu karju do. Lapen hem tibenpi arlo buhi kadengde bokron kopilo pu hai doji. Ilitum e-arta kijum ahut mate ilitum a-osomar angko nangkarju labangso alam abangke ilitum aphan kamatha sungkrung halaso. Athema sarbura pok kesoli boi kopi ahormu pulo tangte ilitum aphan nangpamatha dam. Konatsi ilitum akamatha iphu athar lo kepon kani nanglitum ta munthi tha lapen matha tha. Hem tibenpi arlo sarbura apok kesoli boi pulo tangte hala arta kedo iphan karju abang nangthan velelo phelo bisir pu ilitum non putame chinidam. Lapen hem tibenpi arlo buhi kadengde bokron pulo tangte arpong kehok athit aphansi pudam. Non abangke arpong kehok tame ilitum nangchelarbomlo pusi ilitum akai kachoboche nangchelarbomlo pusi non abangke ingchin arlong mate concrete pen kekim ahemsi ake-ong pidolo pusi arpong kehok, arpong athit sitame ilitum along ketheklong ing-artanglo. Sitame dolang si hala arpong kehok ahut chomang rithit pu doji labangso ajintak kerak arpong kehok kerak ke. Prekpik labangso kerak thek atum ke non putame thek lapen kethekthe atum ke non pusitame thekthe. Si labangso achomang rithit pen kerak ajintak athit abangke inghan jong heli bit sitame ladak kasap sap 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 bok krai doji kirot ke kerak angdeng tin abangke lasi hem tibenpi arlo buhi kadengde bokron kopilo, bok krai kopilo pu itum aphan karjuju ko do. Lapen Akethe atum aphan karju atomo patar sitame do. Akethe atum aphan karju atomo patar abangke arsik krung lapen kamathadun ibidi judet kepangbar alam. Hon, hala arlosomar atum aphan hon kejeng thek arlosomar atum aphan atomo kepatar dam pulo tangte. Sining jong thek, sining jong thek pu kopi aphansi kepudam. Aosopi arje mesen lapen sining ta jong thek pu kepudam ke. Labangso atomo patar sitame ilitum nonpu sitame, manghumeme kethekthe atum ke-ong pidulang neli mata thekthe. Si kethek atum kethan pen ilitum langdamlo pulote lahai atomo patar abangke arsik pik lapen khailun arlo ingki ahi tha pu tangho. Aphrang Karbi Lammet Amei atum kepaklang lamde pu 1985-86 halabangso lama alo kimo Karbi Lammet Amei atum kepaklang pon lamde pu isi a kene do alam sai do. Halabangso aluthui along tomo patar penang do halabangso mo pen nonpu sitame neli ning arlo kedo dong ke lahenlo. Khailun arlo ingki ahi tha pu kopilo. Pu halabangso tomo patar nonpu sitame neli ning arlo dolang. Lake kopi aphan ma pulote mensopi aphan pusi kipu. Si lason athaksi akethe atum aphan sitame, akethe atum aphan kepanong atomo patar do, lapen osomar aphan atomo patar do. Si ilitum Karbi akhei atum ke tomo patar sitame lapu-an ta kethak thek ke kiri thektik, kiri set angtheklo lata pahelo neli kamatha dam ke. Tomo patar akaprek arsik pikpik ilitum along do tahai lang mene si ilitum ri tarlip un-an la, athe ilitum atomo patar helo ilitum alammet lamchong kepangcho along sitame ilitum atomo patar sitame isi kethektan a role do, si halabangso a role ilitum kachiri dam akenangsot, kachinem dam akenangsot, si tomo patar kethek atum aphan sitame non itum ardi pi un-nangji, ardi pipe pulo tangte ilitum atomo patar lapu-an ador keso ilitum along pen mo arnisi ke vir ke virve, sitame elam eki jongsi ingcho nangji pulo tangte ilitum atomo patar aphan sitame itum ri tarlip pik nangji pu henlo neli kamatha dam ke. Si penang ria video pen nanglitum pen kachethan rap ke lahenlo. Ilitum Karbi akhei atum lammet lamchong ingchopik, labangso kangchopik angbong pen tomo patar tame ingchopik. Apotsi ilitum tomo patar sitame non itum kethek kere akai ahut kethek kere set atum ason isi digital a-locker ason semara, digital library ason semara, tomo patar do-an ilitum labangso digital library along thapra non ove kimi atum aphan tame pachini thek asonte ilitum aphan ale dopikji pu henlo. Ante penang ave atopic mate alamthe abang lapu along ington-ik-kok lonang. Mo kaprek apor, kaprek a-video pen le puthot chetong thu lonang. Video kechokche kelele do pulo tangte nanglitum kelang arat atum aphan an sitame kepaklar ponji lapen kepakeng ponji aphansi ningthelo. Ake kejutsi isi alam choningri thu ke lahenlo. Akehingno comment kechipu, kachesorsa, laso comment abang pipedet ra ilitum angbong kachethan seroi, kachepakeng seroi labangso comment kipiji aphansi neli kelang atum aphan an sitame choningri-iklo. Ante penang ave aphan abangke lapu-an le ington-ik-kok lonang, dome thakme.